Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Красноармейски районӗнчи Кӳлхӗрри ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, аннене, асаннене Калиса Степановна Скворцовӑна апрелӗн пӗрремӗшӗнче 70 ҫул тултарнӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, вӑрӑм кун-ҫул, куҫ тулли телей, тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр ӑна вулатпӑр ҫырура. Калиса Степановна юрӑ-кӗвӗ енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илмен пулин те культура тытӑмӗнче тимленӗ, хӑйӗн пултарулӑхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе ҫамрӑксене те, ватӑсене те клуба явӑҫтарнӑ, концертсемпе, спектакльсемпе куракансене савӑнтарнӑ. Кӳршӗ ялсене те тухса ҫӳренӗ, хӑйӗн илемлӗ уҫӑ сассипе юрӑсем шӑрантарнӑ. Халӗ Калиса Степановна тивӗҫлӗ канура пулсан та Карайри культура центрӗ ҫумӗнчи ал ӗҫ кружокне ҫӳрет. Ҫыхма, тӗрлеме, тухья масмак ӑсталама, шӑрҫапа илемлетме, ҫекӗлпе чӗнтӗрлесе ҫыхма ӑста. Унӑн ӗҫӗсенчен курав йӗркелеме те пулать. Хисеплӗ мӑшӑр, анне, асанне, мӗн кӗтни сан ялан пурнӑҫлантӑр, сывлӑху пултӑр ҫирӗп чул пек. Ҫут хӗвел пек ялан йӑл кул эсӗ, эпир сана чун-чӗререн юрататпӑр, ҫапла саламлаҫҫӗ мӑшӑрӗпе ачисем, кинӗпе мӑнукӗсем. Пилеш йывӑҫ хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран. Манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай. Хаклӑ юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Ҫӗрпӳ районӗнчи Анатри Кипекҫе ялӗнче пурӑнакан Лидия Ивановна Ивановӑна сумлӑ 85 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Пирӗн анне 1935 ҫулхи ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫуралнӑ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Ашшӗ Ильин Иван Ильич вӑрҫӑ хирӗнчен аманса килсе 1944 ҫулта ӗмӗрлӗхех куҫне хупать. Амӑшне ҫӑмӑл пулман пилӗк ачана ура ҫине тӑратма. Пирӗн анне вара вӑрҫӑ ачи йывӑрлӑхне те, пурнӑҫ нушине те ӑнланса илсе мӗн пӗчӗкрен вӑй хурса ӗҫлеме пуҫлать. Анатри Кипекҫе вӑтам шкулӗнче техничкӑра ӗҫлеме пуҫлать. Мӗн чухлӗ шыв йӑтмалла пулнӑ урайсене таса ҫуса тасатма, шкулти столовӑйӗнче кӑнтӑрлахи апат пӗҫерме, хӗллехи вӑхӑтра икӗ-виҫӗ сехетре ҫӗрле тӑрса кайса вутӑ хутса ӑшӑ та таса классенче вӗренекенсене кӗтсе илнӗ. Учительсем те, вӗренекенсем те аннене хисепленӗ, паянхи кунччен шкул пурнӑҫӗ ҫинчен аса илсен ял халӑхӗ аннене ырӑпа асӑнать. Хисеплӗ ҫын ялта пирӗн анне. Ватӑсем те, ҫамрӑксем те аннерен канаш ыйтаҫҫӗ, ӑшӑ кӑмӑлпа калаҫаҫҫӗ, вӑрӑм кун-ҫул сунаҫҫӗ. 1974 ҫултанпа анне «Новая жизнь» колхозра вӑй хунӑ. Кунта та вӑл яланах малти ретре пулнӑ. Ӗҫне кура хисепӗ, тав хучӗсем, тав сӑмахӗсем, унӑн сӑнӳкерчӗкӗ яланах хисеп хӑми ҫинче пулнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫлӗ пулнӑ вӑл. Канӑҫне курман анне, кил таврашӗнче те ӗҫлесе ӗлкӗрнӗ, выльӑх-чӗрлӗх усранӑ, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтернӗ. Мӗн чухлӗ илемлӗ кофтӑсем, алсиш нускисем ҫыхнӑ пулӗ тата. Мӗнле чӑтнӑ-ши аллисем, мӗнле ӗлкӗрнӗ-ши? Уявсенче вара сӗтел тулли кукли, хуплисем ҫисе тӑранмалла мар шӳрпи, кӑпӑклӑ сӑрапа пур тӑвана чӗнсе хӑналанӑ. Хунямӑшӗпе хуняшшӗ ӗҫчен те тараватлӑ кинӗпе чун-чӗререн савӑннӑ. Анне хӑйӗн мӑшӑрӗпе Константин Иванович Ивановпа виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ, ҫӗнӗ ҫурт лартнӑ, атте ӑста платник пулнӑ, тӑвансене, ял-йышсене пӳрт-ҫурт лартма пулӑшнӑ, пушӑ вӑхӑт тупса купӑс каласа савӑнтарнӑ. Шел пулин те чире пула 1998 ҫулта пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Анне халӗ 85 ҫулта пулсан та ӗҫсӗр ларма пултараймасть. Пахчара та пӗтӗм ӗҫне тӑвать, выльӑх та пӑхать, ҫӑм та арлать, кукӑль те пӗҫерет, Ҫӗрпӳ хыпарҫи хаҫат та вулать, мӑнукӗн ачисене пӑхать. Аннен сакӑр мӑнук, мӑнукӗсен ачисем 13-ӗн. Эпир пурте аннене ҫав таранччен юрататпӑр, юман пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Малаллахи кун-ҫулӗ вӑрӑм пултӑр, ҫутӑ пултӑр, ырлӑхпа-пурлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Анне, 100 ҫулхи юбилейччен пурӑн, тавах сана пире ӳстернӗшӗн. Тайма пуҫ тӑван аннемӗр. Хӗрӗсем Люда, Надя, Таня, ывӑлӗ Леня, кинӗ кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем, кӳршисем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Хисеплӗ редакци, сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса эпир Етӗрне районӗнчи Чириккассинчи вӑтам шкулта ӗҫлекен Элла Сергеевна Атласкинӑна 55 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл мартӑн 31-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче ҫуралнӑ. 30 ҫул ытла пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр ачасене пӗлӳ парас ӗҫре вӑй хурать. Вӗрентӳ ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Ачасене кӑткӑс та интереслӗ пултӑр тесе Элла Сергеевна кӗнекесемпе ҫыру тетрачӗсем кӑларакан ушкӑна хутшӑнса пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Вӗрентӳ министерстви эсир тӑрӑшса ӗҫленине хакланӑ, тӗрлӗ хисеп грамотисем парса чысланӑ. Вӗрентекенӗн ӗҫӗ вӑл унӑн ачисен шкул пӗтерсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тухса тӗрӗс ҫул суйлама, ҫитӗнӳсем туса пыма пултарни. Эпир пурте аван паллӑсемпе шкул пӗтерсе тӗрлӗ специальноҫе суйласа илсе ӗҫлеме тытӑннӑ. Эсир вӗрентсе каланӑ сӑмахсем пурте асра. Элла Сергеевна пирӗншӗн иккӗмӗш анне пулнӑ-ҫке. Эпир шкул пӗтернӗренпе 15 ҫул ҫитрӗ. Анчах та эсир яланах пирӗн асра. Сирӗнпе тӗл пулса калаҫас килет, сиртен вӗренес килет, сирӗн умӑрта пуҫ тайса тав сӑмахӗсем калас килет. Эпир шанса тӑратпӑр, эсир вӗрентсе кӑларнӑ кашни шкул ачи сире ҫав тери нумай ӑшӑ сӑмах каласа ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, юрату сунса ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн. Йышӑнса илсемӗр, хисеплӗ Элла Сергеевна, чи ӑшӑ салам пирӗнтен 2005-мӗш ҫулта Етӗрне районӗнчи Черекасси вӑтам шкулне вӗренсе пӗтернӗ ачасенчен. Ҫумӑр ҫӑвать-и иртен каҫчен, Хӗвел сапать-и ачаш хӗлхем, Мӗн пур ырри сан валли кӑна, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана, Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана Телей сунатпӑр нумай, Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана Телей сунатпӑр нумай, Ҫула турри пиллетӗр сыв пурӑнма. Савӑнӑҫра та, ӑнланура. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Ах, юратнӑ савна тусӑм, асран кайми сарачи, Час-час курса калаҫмасан питӗ чунӑм хурланать. Саркайӑкӗ юра юрлать тулӑ ҫуталнӑ вӑхӑтра. Юрлама мар йӗрсе яран аса килне вӑхӑтра. Юрлама мар йӗрсе яран аса килне вӑхӑтра. Хуран тӑри хумханать те ҫил тухасшӑн пулмалла. Ҫумри танташ сарӑ ачи сивӗнесшӗн пулмалла. Саркайӑкӗ юра юрлать тул ҫуталнӑ вӑхӑтра. Юрлама мар йӗрсе яран аса килне вӑхӑтра. Юрлама мар йӗрсе яран аса килне вӑхӑтра. И машины, машины, те мамӑк ҫиппи авӑрлать. Имӗл таран ҫамрӑк пуҫ та тӗрлӗ шухӑш шухӑшлать. Саркайӑкӗ юра юрлать тулӑ ҫуталнӑ вӑхӑтра. Юрлама мар йӗрсе яран аса килне вӑхӑтра. Юрлама мар йӗрсе яран аса килне вӑхӑтра. Икӗ тутӑр пӗр вӗҫренчӗ, хачӑ касрӗ уйрӑлчӗ. Эпир икӗн пӗр сӑмахчӗ, тӑшман килчӗ уйӑрчӗ.